Now abajene barafite ibyumviro byinshi bitandukanye business nakabokora ariko bashaka kubifite bya bindi bashaka usanga kubona kuri kakagani umugabo apfana imigambi gasanga imigambi life ariko icyo rega ko gituma uyishika haya nabamutima barafite mu percentage yavuye handi hantu kugira ya ari umuntu ashobora kubarira akapurika kuminga isi yaramuguye ko kumbe yarayisana Bekara bayiko ko nabayisaba basi twese guyuko abashaka kwereka cyane Jesse yaranguye ko byararangiye yarayisana no kubisaba novuga yaramaze gufata standard neza yo gufatisha yarafatishije akarira ati imeze neza ndakoro ntakubarira ati jewe naciye na rero nci gituma usanga rero bigoye hariho umuntu ushaka kuja kwegera kugira kubaza iyo yaciye ashaka jewe nawe n'umwabye erega nibisigura yuko ngo bijya bacanga itabi ngo nijye byamuhaye bamutaye gushikari no yarayikoze bijya aronka experience runaka arahindura cyo mu bindi aronka experience runaka none nakarero Nasoni yumvise bavuze ngo atuzi karanga none nizamushika ntihari njye ndinda kubarira baje kubona ingingo cyanje nkiyi ariko tari urahirije ko raje Dubai ntabwo naje Dubai ko yagerageje ngabika n'undi atigeze agerageza ngaha ashegera wazo ujye atigeze agerageze ngaha ashegera wowe yumvira ngiye kuyora ashashika ashasanga ari ubuzi busa nk'uburuhije gatoya zamabana ntabwo supporta kwerije ntabwo yatanguye bya bindi Ndangeza abakunzi ba televiziyo yacu ya Ghana TV aho muherereye hose baba hanze y'igihugu cyane igihugu cyacu Burundi tubabwira bwakeye cyane niwe bivanye naho muherereye mikrofone ya mbere ni MC Benita kuri screen zanyu neza ko dufite umutumire ikinga cyane umutumire ibihe byose ego amasabe bandanyambere ko umuntu akora na video yo kora subscribe kugira ngo video badushyikira n'abandi bose kugira ngo bafashe kugira ngo bakomeze Mumbambe umwanya ushobora kugira ngo aramutse abakunzi anakidondora karibu cyane ego murakoze cyane hello everybody ndabaramukije nimwe mucyubahiro ciwe kuko nanjye bakimpaye kuri ya canal TV ya koze sinko anaze ko umutumire w'ibyo byose nuko nyine bisanzwe nkurikirana ibiganiro bya canal kugira hafi kandi ntama hafi yawe ego natanga n'impanuro ego cyane aba mutsina ni yandi nyine niyoze musibona bakoze cyane numva ko uradukurikirana amaze kumenya uba twaganira uwo ari be yese gatindira kuganira nyezina uyu munsi nategeshije toyaga ko nkuko mubibona ni jeune murabibona mwese nifuza yuko yo tuganirira nk'umujene nyine mugenzi wacu wanyu atubwire uko abona generation y'Miss iko yiteza imbere nakare mwazi neza ko generation ari ikeneye kugeza muri yamba n'akazo bya 2060 tubibona turashaka rero tugire uko ubona generation imwe kugenda yiteza imbere mu minsi ego kuri icyo generation y'ubu novuga yuko ari generation isuboneke just this generation izishaka ire wanashima naho bidakunda yuko borohera ngaha baragerageza bakarondera inkingi itandukanye baja kwisumamo just nyine ndabivuga yuko ari ya vision dushaka kuzoshikaho buri mujene umwe wese aherereye aragerageza uburyo bwose bushoboka mu gushaka guharanira nawe niyo vision azoba ari umuntu afite uko ahagaze afise aho yageze kubera nyine amikoro hari igihe usanga aho uri adakunda ahubwo bisaba yuko widepressa ariko ntibisigura ko bose ari mpaka bagenda hari abagenda agumaga agenda afise vision yo kugaruka ego
rero ndashaka kubaza muri make uri kuraraba generasiyo y'ino minsi urabona ko bose bafite indoro yo kumva yuko hariho bafite umuhati wo kumva yuko hari aho bokwikura bakagera ahandi ego cyane rwose kubera buri mujene wese afite ahantu ashaka kuva n'aho ashaka kugera ego uvuga ko ari muri rusange bose ego nuvuga ko ari muri rusange ni bose kuko ntabwo ushobora kubona uwicaye nyine arera amaboko je ndibaza ibyo byaba mu myaka ya kera aho bashobora gusanga ngira ngo hari abagirirwa ubuntu bakapfukira muri za famiye nyine zimeze neza byose babi ari sawa bitunganya bazituwe aho iwawe ni hariya ariko ubu ubona yuko utegezwa kwigwana ego kizo umuntu iyo ariko arakura aragira indoto aravuga ati ndakwifuza kugeza ese wewe hari indoto wari ufite muri wewe uvuga ati rino umuntu mukuru cyane nagira aho nigeze ndafite indoto ko ekigeri oba warigeze kwigira si kuvuga ngo nubona narigeze kwigira I have ndafite kubera everybody afite ibintu avuga ati jewe ndashaka kuba no ntameze uko noshika kuri ibi bintu ntabwo tubayeho kubera kubaho bariya babaho baza ati jewe ndabayeho amenzo kwipfira birahetse donc uri nayo utahetse ari mu ijuru abazi birahetse no c'est pas ça rero ba myself ndavuga yuko ndayifise ndayifise ndoto nshaka kuzogeraho naho bitarakunda ubu naho bitakubera kunda but I believe ni ibihe bintu uri kurabona kuri wewe cyangwa kuri aba bajene bacu nyene biriko birababera nk'intambamyi bigatuma batagera ku ndoto zabo so ku bajene icyo navuga kibabera nk'intambamyi bituma batagera ku ndoto zabo hariho intambamyi ni nyinshi first of all intambamyi nyamukuru you cannot ntago kuri ikintu runaka cyangwa business runaka utabifite yego iyo ntambamyi ya mbere nkuru nuvuga kubera just ni kuri gate urana uri kurinjira mu bank uca kuri portail hugaye ndani biragoye kandi gusimbusha usanga ari kuvunye rero and please mu buzima ntago simba step by step rero ntambamyi yo kuba boronka umutahe uburyo capital like now abajene barafite ibyumviro byinshi bitandukanye business runaka bakora ariko urashaka kubufite bya bindi bashobora usanga kubona kuri kakagani umugabo apfana imigambi gasanga imigambi life ariko icyo rero gituma uyishikako usanga bibaye ikibazo hama n'ikindi nacone hari ababura ababasutena of course yes urashaka kubufite umutahe ugasanga nta muntu ufite ashobora kuba just life counselor advice umuntu akuhanura akora ati you can follow this kubera mu buzima urashobora kubaho ufise uburyo nubwo nicyo ukoresha rero ugasanga niyo muntu mu buzima uyu muntu ntawe dufise ugasanga turamubuze rero udafise novuga ngo citegererezo basi ariko nibisigura yuko ishiba conform na original ushaka kuvuga ati sero n'uyu muntu intege amanura kwano karagutu nanje nshize ko nanje ibyo byanje ndashaka no gushika ariko byose bishabizibirwa naka noti mugabo hari igihe bishika ukavuga ati ba kubera yuko mvuze ubu mfapotinga reka nkora ikintu ego urumva n'icyo gihe uba winyoye bya bindi biguca intege kuko nturiko urinjira gushika kugira aho ushaka kugera hagira igiti intege yaba ari byinshi yaba gusapotinga ntabo igihe yatabufise bifuza rero biraba abandi kuko hariho n'abandi nyene bavuga ati birabica reka ngende barakwiba reka ngire ari abo bateganije gutera imizigo harandi ibintu nk'ibyo nyine rero bire babandi nubwo babamuze gusapotinga hariho akantu ukora nkabirani nkakugira ukora arabasha bivamo directement ego kuri icyo novuga just turafise ubwenge karemano kuba nahajya tuja kwishuri ntibisigura yuko ngo ubwenge tugiye kurondera no ubwenge karemano tuba tufite kandi ni byiza yuko mu buzima be confident feel confident kubera yuko confidence basi chizere just confidence is the only superpower for real nizo nkomezi za mbere zibaho confidence kubera ko imisi yose ubona yuko
iki ntabwo cyokunda of course bigikunda kubera ko we deja wamaze kwibona nko kidakunda but vuga ko gikunda you gonna make it happen kiraba you gonna make it happen kubera byose nibisigura ko nabajya babifise babivukanye cyangwa batanguye bice biraza gutyo ko you may meet with struggle strugglinga kubera ushike ku kintu runaka rero mu gihe udafise babandi bagusupportinga urashaka kuvisa uburyo udafise bagusupportinga mu byiyumviro gerageza muri wewe wenyene ni byiza yuko uharurira ku nyungu ya ku nyungu burya mu buzima utera wavanza c'est marche sur place ya uraharura ati ese kintu nagikora bajya accountability ni ikintu gikuru uharura ni ikintu gikuru kuko hari ikintu ushobora kubona iki ninaje kugikora ndabona yuko nzoronka cyangwa ukabona ninaje kugikora nzoguma hahandi rekana naco yaba igikunda ko hariho byinshi bitandukanye nibisigura yuko ngumaka nce nkora nk'ibyanaka no nawe urashobora gutanga ibyo wawe wenyine mu mutima uvuga ati ikintu ndashaka kugikora cyashobora kuba hari n'umuntu ashobora kuvuga ati ndashobora gukreya nk'akantu kavuga ati ko mbona yuko gufungura abama bafungura ibihe byose ariko bafungura ibyo byose nimuze ndarangura umuceri urangura mba mfise depo runaka cyangwa nimba ngenda nko ku ma boutique cyangwa magazi zimwe nkavuga nti wewe nzomusupplier wawe nzomufunisera wawe ndakuzanira umuceri ariko nabonye umuceri uraribwa urasohoka kandi abantu bakenera gufungura nkavuga ati umuceri ibiharage nkiyumvira ati nzoza nje kubirangura nje kubirangura ndabizana nshobora no kugira n'icyumviro nkavuga ati reka nanje nkukreya akantu kiwanje nimba ari company igira iki nkazavuga ati nzoza ntekera umuceri nshiramo ama etiquette yanje ashashira yakavuga ati ibi byavuye muri ya company uke kuri iki nkabyara ikindi ariko muri Miss Turimo generation iyo ide ntayo igira niyo ninatuna n'ingaruka ko cyane abantu batari ko baragira no mind ye kugira ngo bibesheho bari babandi bagenda basabiriza hamwe se babonye kuko utaramaze kubona neza yuko n'abantu basabiriza baba bakosa abantu kugira ngo adimwe baragize ikintu yenda kibonye ngo menga cyambo bituma n'ujya muntu agufasha adasanzwe umutima wo gufasha rero aba bantu niko ndaduma akadomo aba bantu bumva yuko atakiyatije cyane muri bo bakora iki komyo kuko ubundi bizeye kazoza kugeza kuri generation yacu bajene dukora iki kuri abo bantu bumva yuko bokama basabiriza cyangwa hariya ibintu byose ahantu bipira cyangwa bikirira ni mu mutwe bamaze kwishiramo nzosaba ubona yuko ibihe byose azoba ari uko nibwo buzima kandi hari abagira imitima yo gutanga gusa je nanje sero no kwavuze ikintu kikubabaza yasikuba ngo umutima mubi twese dufite umutima w'ubuntu dushaka gufasha tugira gute ariko naho byanga ariko hariho ibintu bizo kubona muri town ugasanga nk'umwana asaba cyangwa mwibarabara nkuko bivuze barakota n'abantu bagakota ibintu bagira basabe je nk'umwana ariko arasaba je sinshobora kumuhereza sinshobora kumuha cyo kwibaza ngo ni umutima mubi ariko nta mutima mubi urimo de mapare nikiza ahubwo kuko ndamuhaye shavuga ndasaba n'undarama ushavuga ngo ubuzima shavuga ati je rero ga nzobaho I will survive because of those people donc nawe aho vuga ati nawe bayakiriye akantu kiyo gusa ko kantu rero ntacyo gafasha n'ubunebwe nukurema kubona eske wizeye ko uzo kwamuronka ruko bivuye wanje ninabura uzoshobaho nizera nane mutsinda ngaro byemeze oya navuze yuko ntago no bafasha gisi no mu awe ni umufasha ese no mufasha kubwanje kubera yuko ndamuhaye ndanduruse bisi ndamuhaye sense abangaru cyangwa ibangaru yitwa katresa ashenda yamu ijazo kumva yuko cyangwa muri uwo mwanya arumva ati ndacunga n'undi yururutsa tubaye babiri tubaye batatu urumva kuko ujya mwana ko tumufashije kandi tumishe mu mutwe tumishe mu byubiro abona yuko jewe hari n'abantu usanga bavuga ati je nzosaba akazi bameze ncuruza amagi nkora iki ariko we wawe undi cyacu ibintu kizoza azavuga ati wow jewe ahi wanje so kujyanje zosoro urumva neza ko abari ibintu bitameze neza ahubwo nuko cyane cyane abagenda gukura amaboko mu muzi nkuko babidusaba bamabikoze niho ndarabya akarero keza kuri ba mutima nubwo atari abageni ariko baratari bana batoya amaze kugera kuri kada kantu
abari ibintu byiza kuko abari intambwe igihugu ko kirageraho dukeneye rero natwize mu kibazo ntabwo cyose ushaka kugira ngo abazani benshi bakurabire uravuze akarorero ba mutima sako sibonye ni nabone barafite bafashe mu mugongo ni waje hafi cyane nake dufashwe mu mugongo oye icyo ndanga n'icyo kintu cyo gufatwa mu mugongo kuko gufatwa mu mugongo rero muri wewe gufatwa mu mugongo biratandukanye urabona nk'ubu nk'akarorero ushobora gusanga wowe ufite like nk'imiliyoni 50 ariko muri wowe utabona ikibazo maze utabona ikintu utanga ya gufatwa mu mugongo rero mvuga no kwiga uwa keneye wa undi bavuga ngo batuyobore hari n'igihe usanga si twese dufite ububasha bwo kuronka uyu mutahe izo miliyoni zingana ya arashaka kuronka umuntu abada gatanga utuntu dukeya akagusapotinga tikora kubera yuko igituma mvuga yuko uko supportingwa uko nyene ko turazi n'abagwiza tunga benshi usanga bagiye gusaba ingurane nuko iki bagiye gusaba ingurane umva no badashaka bafatwe mu mugongo bagiye gusaba ingurane kugira bakore business natwe biri tuba dukeneye abantu dufite mu mugongo nimba vuga ati ndakwizeye se urashobora kuvuga ati genda fise projet runaka nje kuyipresenta if is family member if is someone you know each other like that umuntu nyine ngo mumenyeranye uko ukavuga ati ise jiwe ndafise project imeze ukuntu you support me I need to support ushobora kugenda ufite like 60% or 70 akaguha 30 cyangwa akavuga ati genda guhereza 50% nazo 50% ukore tuzorabyo bitera yakona hariya ntihenze haya nabamutima barafisa mu percentage yavuye handi hantu kugira ya mbasi kuva ngo ni 100% n'iwabo ariko urumva yuko sironas your percentage zavuye handi yabaye umuntu wo mu mutwe avuga ati ndakora kugira nzorensuze akujya umuboss aje gusaba ingurane hano akavuga ati after business narose benefit ifite ihacanditse n'ibindi kintu ya urumva ko ari ibintu biba bikeneye uburyo bunini cyane umuntu akwereka cyaha amasapoti donc aba ari mu buryo butandukanye kandi bwinshi ndashaka rero tugire ukuntu cyane usafitiye kuri wenyine ukuntu kintu wowe uri kurakora kuri iki kintu cyawe n'iki kuko hari wavuze ko hari ibicana intege birahari n'byinshi kugira rero kidando cyawe n'iki twakora kugira ngo umuntu wese ko yadukurikirana cyangwa ubwawe kidando cyawe of course urazi kubishika ku ndoto zawe ibyo byose urakora kandi bisigura ngo mvuye muhira ngende ngo kugira ngo nkore ufite ibyo uyadresamo ufite ibyo uyadresamo ndoto just harina kandi kakunda kutweza kuko usanga umuntu I'm suffering kibaza however ukora suffering ukashimboga ati Imana irandege iki afite ibindi bintu bikirane wicaye my friend ushobora no gupfa ushobora no gupfa urabona ati Imana afite ibintu bikiraneguya urashobora kubikora suffering pe hajya twese Imana ntabaturanyije ni cyo gusanga ndiko ndasafarininga ariko Imana itantoranyije kuba mu boss kugira ibintu byinshi ukashira mu ndimi sio destiny Imana cyo ngasanga ni destiny nkakora ugasanga after 2 years none agenda rambiwe nkacika intege hari hasigaye igihe gitoya ko Imana ishaka kuguha igihe cyawe kigeze guhereza utarinze kuvuga ngo unukora ngo atanguje ibintu byinshi cyane cyangwa unukora atanguje ibintu bikeya cyane ya rero ga indoto kuzigira ni byiza ko ubufiste objective ikintu ushaka just indoto kugira indoto mu buzima nicyo umenya yuko ni destination uri kuraja ndiko nderekeza like however ushaka kuva muhira ugati ngiye muri town numva yuko ushaka that even here town so rero ga ni indoto ubaho uvuga muri jewe ndiko ndakora ndashaka like for example by myself ndashaka kuvuga ati umusaza ndavuga ati nenda shaka kuzoba ndi umuntu company izina ryanje shaka kundi mu company yitiri izina ryanje muri cyo gihe cyanumva iyo ni company yitiri izina ryanje zo bifise kikora izo bikora iki ya nawe urashobora kuraba ikintu muri wowe uvuga ati iki ego kizokwandika izina kizofasha n'abandi ya ubwo akana kuvuga ati ngo nkiza kubyumva ku bantu twango basenga cyane
Imana ngirafite iramfitse ko ngo mbega ngo iramfitse ko umugambi ndafise isezerano n'Imana isezerano nayo wayo kora urapinze oya sugupinga you know why hari umuntu wumva abona ati jewe ndafise isezerano n'Imana kubera yuko mbona jewe nshaka kuzoba for example nshaka kuzoba umustar nshaka kuzoba umustar isezerano oro Imana yagutoranye ukagumuri difite isezerano how rero niki kibazo ndavuga ni gute uzomenya kuri mu ndoto ziwawe zari n'ibyiza bikuba washaka gukora bikanga ukagerageza bikanga ugasubira irindi bikanga gerageza ibindi how uko ndashaka kuvuga ati ndi mu journalist ejo nkatavuga kubera yuko mbona kajya no ndagwakarira ku muntu wamaye ndagwakarira ku muntu wamaye mutima comedy yarakora comedy tugatwenga nyine akavuga uri mawe kumva nyine benga biratwika byadanje nyine ariko none batanga iziga bana rumuri neza cyane mugabo urako gusa bikorera rimwe ego rabikorera rimwe ariko rero muri kiya gihe hari ikintu ukora ugakora ugashema ingufu zose kikanga kuri kindi ushoka kugifatanya na cya kindi mugira uravuga ati just kisho kwanka gakundaga ukaraba neza aho ubona ibyo kurafata umurongo kuko Imana ntizoza nge kubarire ubona gutoranyije usanga bikubwira no twari ukwemera gutandukanye rero ibyo biragoye ugiye muri monde spirituel ya spiritual biragoye kubera yuko hari n'igihe ushobora kurota bikanyica mu mutwe nashambuga ati jewe Imana yaranyeretse yego jewe nuko ariko nimwe ndira kuroteje kuko utibaza kaye bari mwe mu byo yego ariko rero mwe mu nziza mwe mu yera tuyibona mu bintu byiza gusa niyo mwe yera atuburiye mu bintu bibi ati shetani ari ibintu bibi ariko rero ni byiza ya jewe nibonye muri range yami je nzogura range aho nana mwaye mfise gura ukora inguvu ndafise gukora inguvu hari igihe ukora inguvu ushaka guharanira ikintu utari bushikeko muri kigere rero muri kurisha ubwenge n'ibitekerezo no kurica ubwenge n'ibitekerezo rero aba ikintu ni etape par etape nayivuze neza ni etape par etape apana gushaka gutarukira ku kintu runaka ni kubona mu rushengero gushaka kuba menga pastor teraba n'umujyakoni atangujyakoni ese byabaho gusa hari umuntu ava donc abyumva byimba sinyishengera kandi nzurishira hajyaye ujya gusingisha hajya bari mu sentiment aho uvuye nko gushaka gutarukira gava nayo kwivoka rikoro ntirica kurindisha ni direct rero no gasanga gushaka gu ego basi nawe byanse byakorera Imana kandi bifite umuhamagara abasanga ari tape zindi kuza bamwe bitango bamwungere gushaka kumwungere babaye diakoni babaye mujenama babaye na pastor alisindu bashishise kwingere why iruga no mu buzima rero ikintu biza kitwica novuga noshangaruka ko generation y'ubu basi bitugora cyane gushika ku ndoto twifuza cyangwa kubona yuko indoto twifuza arizo cyangwa atarizo kuko indoto ni indoto ya urashobora kwiyumvira ko Imana ntagize guhereza ibintu kubishaka no Imana iguhereza ibikwiye ani ibyo ushaka kubera yuko ngaho yabaye ibyo dushaka je simba ndahawe n'uraba nakasi yabari bwati jense gufata abasana kira rero ushaka gushikira mu byiza cyane tutabanje guhira bya bintu burya ntabwo ushikira ibintu byiza cyane utabanje kuvuga abantu benshi bakundi bashikira handi hari hanyene guhera hasi birabagora aho rero wibeshe nawe watambutse utabanje kwavura rero ushaka gutambuka utabanje kwavura rero ibyo bice bivunana mu buzima bigace nyaruka kuguca intege kubona yuko je kweri izi ndoto zanje sinzishika cyangwa ntibikunda no birakunda ushaka gutarukira ku muri yo mutararonka n'ibindi cyane banzu heri hajya hasi ukore nimba bidakunda korera abandi ariko hari abandi nabo kire mu jambo ushobora kuvuga ati je ndakunda ingene Steven akora bari kayange ndamwisunge ndamubaze kifike byagenze yute uwo muntu akaguca amazi byanje abantu bavuga ko okay mu buzima hari abantu atari byabo n'abandi nyine bababaye kugira bashintege umuntu hari umuntu ashobora kubarira
akakwereka kumenga isi yaramuguye ko kumbe yarayisana reka ariko ko nabayisaba basi twese guko abasha kwereka cyane Jesse yaranguye ko byararangiye yarayisana no kubisaba novuga yaramaze gufata standard neza yo gufatisha yarafatishije akarira ati nimeze neza ndakora ntakubarira ati jewe naciye na rero nshikituma bisanga rero bigoye hariho umuntu ushaka kuja kwegera kugira kubaza iyo yaciye ntabwo yishura umuntu kubaza akakubara cyaje naciye ariko rugakora ko abantu dukunda ibintu byiza ari kubaza ati je naciye akaja oya urambeshe umeze gutyoye aparika imodoka nziza yatwara imodoka nziza afite biro yiwe yisangije nziza ariko ukashobora nkambariye ko baza batubarira ngo mbega ni ibicukiro n'abasene bahereye bakengeye bacuruza gitari ashakwarira cyane n'umwabye erega nibisigura yuko ngo bijya gihe baca gitari nijye byamuhaye bamutaye gushikari yarayikoze bijya aronka experience runaka arahindura cyo mu bindi ya experience runaka none nakarero Nasoni yumvise bavuga tuzikaranga none nzamushika ntihari njye ninda kubarira baje kubona ingoti yanje nkiyi ariko tari urahinduka je mwini yagerageje mikaranga kugira ngo no kwizera wati ikindi ndakora of course yes ndakina confidence ya confidence is part power kuko utagize confidence nta nkomezi ziba zihari kuko ndabanza wizeye kice kintu naho kiza kwanga uvuga ati nene nagerageje tu ariko wowe ushumani gutanagerageje something like ego amasibo ndashaka kuko twanganiro ugiye bano banda indo mugabo tarabona neza uko bazogiramwe kuba igiye kujana babwiye kugira ngo tange ikiganiro okay je akajamuro barira abantu bafite indoto tabona atarazigiramwe kandi batabona ingene bazigeramo nivyo biri navuga ikintu kitwica dushaka gutarukira ku ngazi yanyu tutaje ku ngazi ya mbere ingazi ya mbere ni iyi just nubwo buzima bwo rashagoringamo basho gusanga hari ubuzima runaka uri kuracamo ukabona yuko umenga nibuzo gufasha gushika ku ndoto yawe buryo buzima bwo racamo uzo gufasha kugira experience muri byo buzima busanzwe batafite experience muri iyo kambandanye kwajya waragerageje n'ibyo kubandanya kuko byose indoto zose dufite zikogwa n'amahera zishikana ko n'amahera naguza nganga uri kurizera ngo uzoshishika muri za ndoto za no zikanga n'amahera uri kurakora aha uronka dukeya urabonye kuri ya experience uri kurakora ukavuga ndashobora guhindura ko barose dukeya rero n'utwongereza ugakora ikindi bikagenda biza bitanga umusaruro mushukuru na koperative ngufasha n'abandi naho bisigaye biri nk'ubujyajya bwinshi ya mugafashanya cyangwa ubona ko ukwigwana ko wenyine ukabandanya ukora uva muri iki uje muri kiriya ntibisigura yuko ngo kuva muri iki uje mu kiriya uje muri kiriya ngo ntibizo kimushika ku ndoto zawe none nibyo bizomushika ku ndoto yawe nziza ko ushobora gusanga ukakora deal runaka igufashe kuronka 50,000 par mois ukayikora nk'amezi nk'atatu ugatina reka nkumbinde nkuri yindi ugasanga ndi kuhasanga ugasanga igwa 200,000 ugasanga rugeze kuri ya deal bizo gufasha kandi as long as you deal zitandukanye nikura n'abantu batandukanye kandi kugenda ubigiraho hama ukagira gute ugashobona wogira gute ugakora nuko abajene benshi bakora Dubai nta Dubai kuri kwegerageje ngabika n'undi atigeze agerageza ngaha ashagenda bazo yatigeze agerageze ngaha ashagenda wowe yumvira ngiye kuyora ashashika ashasanga hari ubuzi busa nk'uburuhije gatoya zamabana ntabwo supporta kwerije ntabwo yatanguye bya bindi byo hazi hari yabone wogiye azingo ngiye kuyora je ndafise umugenzi yigeze kumbara yagiye kera hanze yambare yakigumani ngo je narinze yuko nje gutora aho biri ariko nasanze bigoye ndakaka yari wa muntu yibere mu buzima bwiza bati ngiye hanze rero ga wokora bakumva yuko ukoze ibi ugahindura ugakora ikindi naho kitokwanka cyakunze ufise uburyo bwo gukora n'ikindi bikaba bibi nisaba birasahirizanya hama ugakora gushika naho uvuga ati bon sero n'indoto zanje mfise indoto zizonsaba kunshikako ndoze nk'imiliyoni nk'akararo nk'ijana bike nagiye nkora ngenda savinga ibindi ndabitaza umusaruro byatumye nshika rero gakuri ya za ndoto zanje nashamvuga okay
ndabikoze ndabishyize nibyo bice bwagaga twica twe tukabona abandi bashyize bya bindi bashira handi turatuvuga ati nanjye shaka orokere hari ora steps yaciye ko rero ko step by step ama ugashika ushaka ndagushimiye cyane bana Save umwanya waduhaye mu kuganirize uduhe impanuro zitandukanye byinshi nyene ngena twakira mu buzima ndagushimiye cyane yego nari ndashimiye cyane ko mwanyumviye mukantumira tukaba twosangira ikiganiro twigira byinshi hari n'ikibazo bashobora kubaza ariko tukakigira nko mu gihe kwishura kumva nawe byo kubaka kandi na byiza wumva yuko ari ikintu ukora cyo guterera abandi impanuro of course yes nari ndabashimiye cyane ndashimiye n'abanywanyi abakunzi bayagana badahengeshanya kubashikiriza ibiganiro buri mwanya ku mwanya like na share na subscribe babikuriza ko mwogira ndetse mukibagira ugakora urakoze cyane bana Save ikiganiro yari kugira indoto cyangwa kugira indoto no kuzikurikirana mwabyumvise rero ibintu byinshi Save agiye tuganiriza byari nka mutima kandi byubaka wabyumvise ndabyishora kumufasha mu buzima bwiwe bwenda bw'ubuzima busanzwe turi mu kufana MC Ben cyangwa musanzwe mumenyereye tubasabira subscribe na partage ibiganiro bigenda bikurikirana bya televiziyo yacu ariyo yanyu twongera tubashimira cyane kurinda hengesha kubana natwe kiyaga nawe TV tubabwira ko ari ubutaha twikundisha byinshi bidatuma yaga nawe nk'inshuti yanjye yakaja munda iremesha abababaye ikanezeranwa n'abanezerewe ishyura ku bibazo bitandukanye byo mu buzima busanzwe